Dołącz do odbudowanych i wspieraj nas na Patronite. Razem możemy więcej. Karol Gnat. Jest też takie zdjęcie w tej książce zrobione przez jednego z dziennikarzy, który tam siedzi i znalazł, kiedy on ciągnie za nogę takiego dogrywającego żołnierza i próbuje go wyciągnąć z linii ostrzału. Taki młody chłopak z karabinem przewieszonym przez pierś i on opowiadał, że to był moment, kiedy on wyciągał ostatniego żyjącego członka swojego oddziału, prawda? Pod ogniem wycofywał się i on był już konający. I mówi, że kiedy w końcu udało mu się gdzieś schronić przed tym nawałem kul i gdzieś przycupnął w jakimś takim miejscu i przytulił tego konającego swojego towarzysza, to mówi, że płacząc, trzęsąc się cały, prawda, wiedząc, że tylko on przeżył, a ten drugi, którego wyciągnął, właśnie umiera, mówi, że słyszał, jak bije jego serce. Przy swojej piersi, przy swojej głowie miał to bijące serce tego swojego kolegi, które coraz powoli, coraz wolniej biło, aż w końcu przestało bić, nie? I mówi, że wtedy jakoś po latach uzmysłowił sobie, że to był moment dla niego wstrząsający, ponieważ zrozumiał, że żyjemy dla tego ostatniego uderzenia serca, że to ostatnie uderzenie serca na tym świecie ma być dla nas pierwszym uderzeniem serca do wieczności, ma być pierwszym krokiem do wieczności. Więc pytanie, jakie będzie ostatnie twoje uderzenie serca? Czy ono zamknie twoją historię tutaj, czy ono otworzy cię na wieczność? A czasem warto zmierzyć się z mrokiem. O, czasem warto zmierzyć się. Czasem warto zmierzyć się z mrokiem, by przezwyciężyć strach jak ten. Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku Odbudowani Podcast. Radość napełnia moje serce w związku z tym, że licznik naszej społeczności stale rośnie i nawet nie pokuszę się o taką myśl, kiedy mógłby się zatrzymać. A po co nam takie pokusy? Niech się kręci jeszcze bardziej. Dlatego gorąco dziękuję szczególnie tym, którzy dopiero dzisiaj na przykład odkryli nasz kanał i trafili właśnie na tę rozmowę. Głęboko wierzę, że jest ona tak Państwu, jak i nam potrzebna. Proszę Państwa, proszę o komentarze i o udostępnianie tej informacji, jeśli na końcu naszej rozmowy uznają Państwo ją za wartościową, za taką, którą można przekazać dalej, udostępnić także w swoich mediach społecznościowych. To ze wszechmiar dla nas ważne, żeby to dzieło docierało także do innych, którzy być może są poza naszą społecznością. I na końcu bardzo gorąco dziękuję wszystkim tym, którzy nas wspierają, którzy nie tylko finansowo, ale przede wszystkim modlitewnie. Wielokrotnie dają nam Państwo znać, że modlicie się za to dzieło, za naszych gości, także za twórców, za przyjaciół, więc za to przede wszystkim bardzo dziękuję, a za każdą złotówkę, która wspiera naszą działalność, za nieprzeskakiwanie przez reklamy, to ponadto dziękuję patronom, darczyńcom i temu, który po prostu dobrze nam życzy. A tym, którzy nam nie życzą dobrze, to chcemy Wam powiedzieć, że Was kochamy bardzo mocno i wierzymy, że będziecie nam dobrze życzyli. Proszę Państwa, dzisiaj rozmowa o tajemnicach duchowości, filozofii, współczesnych wyzwaniach wiary. Tak sobie pomyśleliśmy, że warto byłoby zrobić taki cykl składający się z 2 rozmów. Pierwszą Państwo już poznali na naszym kanale z Raymondem Naderem, przyjacielem świętego Charbela, i ta rozmowa będzie tutaj, w tym rogu, dostępna w linku. No i ja pod koniec tej rozmowy powiedziałem Raymondowi, że jeszcze mój dzisiejszy gość nie wie o tej rozmowie, ale zdradzimy mu, bo to przyjaciele, no ale że właśnie kolejnym do rozmowy będzie mój dzisiaj niezwykły gość, profesor Aleksander Bańka, wybitny filozof, rekolekcjonista, lider wspólnoty Rodzina Świętego Charbela w Polsce. Dzień dobry, witam serdecznie pana profesora. Dzień dobry, witam, pozdrawiam wszystkich oglądających nas. Miałem jeszcze takie notatki dotyczące pańskich, ale nie mam, więc się przyznaję bez bicia, nie będziemy powtarzać jeszcze raz naszego wstępu. Różnych funkcji, które pan profesor pełni dzisiaj w Kościele i w episkopacie, prawda, czy przy episkopacie. Ja nie mam tytułu Mani, więc możemy to sobie podarować. To zróbmy tak, że w opisie do filmu pozostawię, ale głęboko jestem także panu wdzięczny za tą działalność. Jest pan dzisiaj uznawany
w polskim kościele ludzi świeckich, za jednego z tych, który daje właśnie nam światło, prowadzenie. Więc za to bardzo, bardzo dziękuję, a Dzięki za dobre tytuły słowo. będę wymieniał na dole. Prześledziłem Domogród. Dobrze mówię? Domogród? Duchogród. Duchogród, stronę internetową. To wielka sprawa, że zamieszcza pan tam swoje artykuły. Chociaż się zaniedbałem ostatnio trochę. Nie uploadowana lista, to dotknąłem pewnie. Ale jest nowa strona w przygotowaniu, więc myślę, że się poprawię trochę. To No to niedługo powiem. super, bo dobrze się to Wierzona. czyta. Dobrze się to czyta i naprawdę bardzo panu dziękuję, bo to ze strony twórcy i też naukowca i człowieka, który obserwuje duchowość, to podzielenie się takim spostrzeżeniem jest naprawdę wielkim wzrostem. No i widziałem, że sporo uwagi poświęca pan profesor ateizmowi. Tak. I wyzwaniom chrześcijaństwa wobec współczesnego ateizmu. Chciałem dopytać, jakie są te wyzwania, jakie pan widzi główne takie obszary, w których chrześcijaństwo, Kościół mógłby pracować i, no nie chcę powiedzieć rywalizować, ale jakby no wychodzić naprzeciw tym, którzy dzisiaj chodzą świadomie albo nieświadome na drogę ateizmu. I czy w ogóle istnieje taka droga, czy ateizm, czy można tak jasno zadeklarować, że Boga nie ma i jakby tego się trzymać? To jest bardzo interesująca sprawa, dlatego że są takie tezy, ja myślę, że one są warte uwagi, mianowicie, że kiedy pojawił się współczesny ateizm, pamiętajmy, że ten ateizm, który my dzisiaj znamy, to jest taki proces konstruowania się pewnego sposobu myślenia o świecie, który zaczyna się gdzieś w XVI wieku, w XVII się rozkręca, XVIII ma taki swój nie punkt szczytowy, ale to jest tak naprawdę współczesność, nowożytność i współczesność, prawda? I teraz wielu uważa, że to, że ateizm potem rozwinął się i stał się pewną taką silną jak gdyby optyką myślową, prawda? Pewnego rodzaju alternatywą dla chrześcijaństwa, bo właśnie ateizm rozwijał się w kontrze do chrześcijaństwa, ten współczesny, ten nowy. Ten jego wzrost wziął się stąd, że chrześcijanie nieumiejętnie na niego zareagowali. To znaczy zareagowali zwalczając i negując go, zamiast zobaczyć, czy czasami w tym komunikacie, który wysyłali chrześcijanom ci, którzy porzucali Boga, nie jest jednak jakiś taki głębszy punkt do autorefleksji. To znaczy, że my jako chrześcijanie coś, tak mówiąc kolokwialnie, zawaliliśmy, prawda? Czyli gdzieś w naszym takim sposobie postrzegania siebie przedarło się do społeczności, czy do takiego myślenia społecznego, coś takiego, co zaczęło od chrześcijaństwa odpychać. I to nie to, co święte w chrześcijaństwie, tylko to, co grzeszne w chrześcijanach. Egoizm? Uwierzyliśmy w to, że jesteśmy lepsi, że skoro ja jestem bliżej ołtarza, a ty tam pogubiony gdzieś z boku, który właściwie to głoszenie ateizmu jest tak naprawdę wołaniem o miłość. Zauważ mnie, pokochaj mnie. I tu jest taka odpowiedź ważna, ponieważ wydaje mi się, że to nawet bardziej niż egoizm, pycha takich rzeczy, zagrało chyba taka nieautentyczność bycia chrześcijaninem. To znaczy myślę, że jako chrześcijanie powinniśmy zacząć rozliczać się z pewnego grzechu nieautentyczności. Tego, żeśmy zaczęli Ewangelię traktować znaczy inaczej, żeśmy wydestylowali z chrześcijaństwa to, co jest w nim mniej istotne i na tym się skupiliśmy, a porzuciliśmy to, co jest fundamentem. Czyli porzuciliśmy osobową relację, więź z Bogiem, a skupiliśmy się na tym, co z tego powinno wynikać, czyli na normach, zasadach, prawach, na etyce, na moralności. I teraz to wszystko to jest w chrześcijaństwie ważne, nie? Ale jeśli my nie połączymy tego, jeśli to nie będzie zakorzenione, związane z osobową relacją z Chrystusem, tak jak Benedykt XVI mówi, że chrześcijaństwo to jest najpierw osoba, to jest relacja do osoby. I z tego musi dopiero wynikać całe nasze myślenie etyczne, antropologiczne. Jak my to stracimy, to zamieniamy chrześcijaństwo w chrystianizm. Zamieniamy go w pewien zestaw norm, zasad etycznych, ale jak my je próbujemy teraz podać współczesnemu człowiekowi na przykład, młodemu, no to on zaczyna czytać to opresywnie, prawda? Jako jakąś formę narzucanych mu trudnych do zrozumienia dla niego zasad, no przecież świat żyje łatwiej. Tak? Jaka jest racja przestrzegania tych wszystkich trudnych często zasad? No nie cudzołóż, prawda? Nie kradnij, nie kłam. Skąd to wynika, skoro gdzieś u fundamentu nie czujemy tego, co jest absolutnie podstawowe, czyli
tego, że wszystkie te normy, zasady jak gdyby znajdują swoje usprawiedliwienie czy swoją rację wtedy, kiedy u podstaw jest relacja z żywym, osobowym Bogiem. Czyli zanim ja wyjdę do ciebie, do tego, który deklaruje, że nie ma Boga, albo mówi tak, bo chce zaznać tej miłości, zanim ja do ciebie wyjdę, to najpierw ja muszę spotkać się ze sobą, z Chrystusem w sobie, poukładać siebie i dopiero moimi działaniami, moją postawą, nie tym, co mówię, ale tym, co robię, dopiero dać fundament do tego spotkania z tym człowiekiem. Powiedziałbym, ja przynajmniej muszę być w procesie tego układania, no bo to nie jest tak, że jesteśmy w stanie się wysprzątać, można powiedzieć dokładnie, dopiero potem wyjść do świata, ale jeśli jestem w procesie tego układania w sobie pewnych rzeczy, czyli jeśli ja idę za Chrystusem, nawet mimo moich ułomności, to w mojej postawie zaczyna przejawiać się coś takiego, co intryguje ten świat, ponieważ, tak jak pan zauważył słusznie, ten świat tego nie ma i desperacko tego pokazuje, tego poszukuje. Nie? Dlatego pytanie o to, jak zareagować na współczesny ateizm, to jest pytanie też trochę o to, w jakim momencie ten ateizm jest. Bo to jest też ciekawe. W 1950 roku, bodajże, powiedzmy lata 50. XX wieku, taki francuski asumpcjonista, zakonnik Marcel Nesz pisze książkę u źródeł współczesnego ateizmu bodajże, tak ona się nazywa, i pisze w niej o tym, że w zasadzie żyjemy już w czasach postateistycznych. I właśnie, panie profesorze, to tutaj jakby mam takie pytanie, zredagowałem, czy ateizm jest jedynie brakiem wiary w Boga, czy może stanowić wyzwanie ideologiczne, że stał się już jakąś ideologią, że w sumie to już nikt się nie zastanawia, czy Bóg jest, czy nie, ale wygodniej mi jest iść jakąś tą drogą. Nie wiem, jest to jakieś gronie w środowisku, dorastałem, rodzice, po prostu naturalnie jakby znalazłem się wśród ludzi, którzy mówią, no Boga nie ma, jest ateizm, a dla mnie to się stało jakąś wygodną drogą podążania. Myślę, że ten brak wiary w Boga trzeba by jeszcze trochę inaczej przedstawić. Raczej powiedzieć, że to jest wiara w nieistnienie Boga. Dlatego, że my, jeśli spojrzymy sobie na to, na fundamenty ateizmu, tak, jakie fundamenty teizmu, to pamiętajmy, że ostateczne rozstrzygnięcie, czy ta kluczowa debata, która się toczy między tymi dwoma sposobami myślenia, to jest takie pytanie o to, czy istnieje jakaś absolutna podstawa sensu, a czy ona nie istnieje. I teraz z natury, jeśli próbujemy to rozstrzygnąć, to natura tej podstawy sensu jest nieprzenikliwa, jak gdyby nieogarnialna dla naszego umysłu. A więc nie jesteśmy w stanie ani tak jednoznacznie, matematycznie wykazać w sensie jej istnienia, ani jednoznacznie zanegować jej istnienie, wykazać jej nieistnienie. W związku z tym zarówno w tej przestrzeni wiary, zarówno w przestrzeni ateizmu, jak i teizmu jest założenie, że ja wierzę w istnienie, bądź wierzę w nieistnienie Boga. Nie jestem w stanie tego mojego poglądu rozstrzygająco, przekonująco wykazać, ponieważ przedmiot, który mnie interesuje, czyli Bóg z definicji wykracza poza możliwość taką operacjonalną mojego intelektu. Nie? I w związku z tym to są pewne postawy, które zakładają wiarę. A jeśli ateizm zakłada wiarę, ten taki można powiedzieć jako pewnego rodzaju postawa, prawda, i namysł jednocześnie, to on jest, jeśli nie ideologią, to jest przynajmniej pewną ideą, prawda? Czymś takim, na co nie mam przekonującego dowodu do końca, więc on opisuje jakąś mój styl życia. Ale czy on szuka jednak mimo wszystko fundamentu tego sensu? No bo jeżeli ja wierzę, że Boga nie ma, czyli po co to wszystko? Teraz pytanie, czy człowiek jako stworzenie także duchowe, niezależnie od tego, czy wierzy w to, czy Bóg jest, czy go nie ma, to odczuwa duchowość wewnętrzną, czy nie zadaje sobie gdzieś w głębi siebie pytania, no to skąd to wszystko? Co jest właśnie, co jest tym sensem? I długo było tak, że ten ateizm szukał. Był taki dominujący, taki czas w rozwoju ateizmu, że faktycznie tam się te intelektualne spory bardzo zaogniały, prawda? To jest i XX wiek, ten moment po II wojnie światowej, bądź wręcz w
w okolicach II wojny światowej, kiedy mamy te wszystkie przemiany w Europie, kiedy mamy ten ateizm czy egzystencjalizm francuski, Sartre, Camus, to były duże projekty intelektualne, ale jednocześnie one też budziły pewną odpowiedź chrześcijaństwa, prawda? Więc tam się dużo działo intelektualnie. I potem nagle przychodzi coś takiego, co jakby temperatura tych sporów spadała, jakby osłabła, tak jakby ten ateizm tracił taki impet i w zasadzie przekształcał się powoli w coś takiego, co można by bardziej nazwać takim atawizmem w zasadzie, prawda? Albo Tomasz Halik używa takiego pojęcia apateizm, prawda? Że w zasadzie tam już nie ma sporów. To już się nie walczy o to nieistnienie Boga, prawda? Tylko po prostu on przestaje być potrzebny współczesnemu człowiekowi. Nie? Powiedzmy temu Europejczykowi, bo pamiętajmy, że to jest też pewna perspektywa, którą musimy tutaj przyjąć. Czyli inaczej to jest przeżywane w ogóle w Afryce, czy w Ameryce Łacińskiej, czy w Azji, a inaczej w Europie. Zaryzykuję takie pytanie. Gdyby dzisiaj mielibyśmy określić taką linię, na której trwa walka dobra ze złem, to na jakim polu ona się toczy? Myślę sobie, że złemu duchowi najbardziej by zależało chyba, i myślę sobie, że to trochę tak jest widoczne, żeby w ogóle temat Boga przestał interesować kogokolwiek. Nie? To nawet nie chodzi o zwalczanie, ponieważ to walczenie z chrześcijaństwem nigdy się nie udało. Tak? Znaczy zwalczenie intelektualne chrześcijaństwa nigdy się nie udało. To próbowali robić greccy filozofowie albo część filozofów grecko-rzymskich w momencie, kiedy chrześcijaństwo się wyłaniało. Mamy potężną batalię intelektualną, która trwała w pierwszych wiekach między chrześcijaństwem a neoplatonizmem, prawda? I skończyło się tym, że chrześcijaństwo wessało jak gdyby filozofię neoplatońską, nie? Czyli użyło jej do powiedzenia swojej teologii. Więc ja nie wierzę, że znajdzie się jakiś taki moment, powiedzmy, gdzie nauka zacznie, albo współczesna filozofia znajdzie jakąś taką skuteczną pałkę intelektualną na chrześcijaństwo po to, żeby je pobić. Nie sądzę, żeby tak było. Ta historia zmagań intelektualnych ma swoje zwroty, ale tutaj jestem spokojny, że to się jak gdyby nie uda, prawda? Natomiast groźniejsza jest sytuacja chyba taka, więc tu bym widział takie ciążenie, do którego nas zły duch jakoś chce, można powiedzieć, pozyskać. To jest ta próba takiego przekonania współczesnego człowieka, że w zasadzie Bóg nie jest mu do niczego potrzebny. A nawet gdyby istniał, jak Sartre mawiał, to i tak by nic nie zmieniło, czy i tak mi jest niepotrzebny. Ale to jest już jakieś dopuszczenie tego, że istnieje, bo nawet gdyby istniał, to jaki mógłby mieć na mnie wpływ? Tak. Czyli rozumiem, że... Ale to jest to myślenie właśnie, to jest myślenie jakoś jednak problematyczne. To znaczy widzimy Boga jako problem, nie? A dla współczesnego człowieka coraz bardziej on w ogóle przestaje być problemem takim atrakcyjnym do namysłu. Nie? Więc czy sobie istnieje, czy sobie nie istnieje, jak istnieje, w zasadzie mnie to nie interesuje. Rozumiem, czyli zły duch mówi, słuchaj, czy istnieje, czy nie istnieje, to w ogóle nie ma sensu o nim myśleć. Tak, bo nie poświęcaj temu... Skup się na tym, co masz tutaj, na czerpaniu z życia, na braniu życia, na dobrostanie, prawda? To jest takie pojęcie, które dzisiaj lubimy odmieniać na różne przypadki, czyli proszę zobaczyć, my dzisiaj mało mówimy o szczęściu, nie? Czy o czymś, co jest zdecydowanie na głębszym poziomie, ale chętnie mówimy o dobrostanie, o tym, żeby nam było dobrze, żeby nam było przyjemnie, żeby smakowało. Mimo tego, że tego szczęścia pragniemy, a ten dobrostan ma być drogą do tego szczęścia, którego nie chcemy formalnie nazwać, powiedzieć, chcę mieć radość, pokój, dobro, miłość, daj mi to, Panie, gdzie to mogę znaleźć? My go często jako pewien substytut szczęścia stawiamy na piedestale w tym miejscu, w którym szczęście powinno się znajdować, jako pewien cel. Nie? I nie dążymy do szczęścia, dążymy do dobrostanu. Co oczywiście powoduje, że cały czas gdzieś w głębi jesteśmy nieszczęśliwi, bo możemy mieć dobrze, możemy być przejściowo w dobrym stanie i być nieszczęśliwi. No to tak jak od uciekaniem od problemu na koniec świata. Sądząc, że go porzucając gdzieś tu, znajdziemy spokój gdzieś po drugiej stronie kontynentu, a tak się okazuje, że ten niepokój jedzie razem z nami. To jeszcze króciutko o świecie zdominowanym przez naukę, technologię. Mieliśmy taki wysyp różnego rodzaju projektów, startupów, zderzaczy hadronów, czy komórki się zbiją, czy poznamy to, gdzie jest Bóg, gdzie początek. Więcej patrzymy w kosmos niż w serce. To dzisiaj pomoże nam zrozumieć, tym, którzy szukają, pomoże odnaleźć Boga, czy właśnie jeszcze bardziej ma wprowadzić jakiś zamęt? Czy to w zależności od tego, jak używamy noża, bo możemy nim i chleb pokroić, ale i człowiekowi życie odebrać?
Wszystko zależy od tego, czy będziemy uczciwi w nauce, dlatego że nauka ma swój rygoryzm metodologiczny, ma swoje prawidła i ma swój kontekst odkrycia, ma swój kontekst uzasadnienia, prawda? I teraz, jeśli jesteśmy uczciwi w nauce i uprawiamy tą naukę, no, powiedzmy, skupmy się na tej przestrzeni takiej najbardziej dzisiaj dynamicznie się rozwijającej, czyli pogranicza neurobiologii, neuropsychologii, fizyki kwantowej i tak dalej. Te wszystkie takie obszary, można powiedzieć, w których mnożą się hipotezy, w których postępujemy bardzo do przodu, plus nanotechnologie, plus sztuczna inteligencja. Jeśli to weźmiemy sobie jako taki obszar dominujący w dzisiejszym takim nurcie naukowym, to zobaczymy, że ilość problemów, które nam się tam pojawia, one automatycznie jakoś generują pytanie natury metafizycznej. Więc jesteśmy dzisiaj w takim momencie, trochę w innym paradygmacie naukowym. To nie jest ten sam paradygmat, który mieliśmy jeszcze, powiedzmy, w XIX wieku, kiedy pozytywiści twierdzili, powiedzmy, końcówka XIX, przełom XIX-XX wieku, w zasadzie to wszystko już prawie jasne i za chwilę będzie już tak wyjaśnione, że w ogóle problemy znikną. Nie? To nie Wyjaśnimy jest, świat. Tak, to już nie jest ten moment. Nie? Dzisiaj, jeśli fizyk kwantowy, zajmujący się fizyką kwantową, bada tą rzeczywistość, to on doskonale widzi, że jego myślenie o wszechświecie na tym poziomie mikro to jest w zasadzie myślenie modelami. On buduje hipotezy, których w wielu wypadkach na dzień dzisiejszy nie może jeszcze sprawdzić, czy nie może ich w pełni potwierdzić. Mało tego, to są hipotezy o takiej naturze, które automatycznie generują jakieś takie pytanie o skąd i dokąd ludzkiej transcendencji. Nie? Obserwuję kanał This Is It Maćka Kaweckiego, który często zaprasza różne znane postaci z całego świata. Właśnie ostatnio jestem po oglądaniu filmu o teoria strun chyba bodajże, Tak. coś takiego stworzenia, Tak. że no i właściwie na końcu pada pytanie, no ale kto to wszystko stworzył? Że po prostu harmonia, Tak. która objawia się w tak wieloaspektowych przestrzeniach świata, natury, ludzkiej duchowości, kosmosu, no, sprawia, że jest tam jakaś prawidłowość. Tak. Tak, A dlatego... skoro jest prawidłowość, to nie może być przypadku, no bo to się jakby wyklucza. Więc te badania naukowe, one wzmagają takie, powiedziałbym, metafizyczne przebudzenie, które my gdzieś obserwujemy. Wielu współczesnych fizyków ma nie tylko zacięcie filozoficzne, ale wielu z nich stawia pytania teologiczne po prostu w związku z tym, prawda? I one nie są dzisiaj niczym naiwnym, one są dzisiaj racjonalnie postawionym pytaniem właśnie o ten początek albo koniec tego procesu, który naukowiec odkrywa jakoś w pewnym wycinkowym obszarze. Więc te pytania takiej holistycznej natury, całościowej, one odwołują się do czegoś fundamentalnego. Więc jesteśmy dzisiaj w takim trochę przywracaniu tych klasycznych teologicznych i filozoficznych pytań do łask, chociaż na trochę innym poziomie niż to miało miejsce kiedyś. Więc ja jak gdyby zakładam, że jeśli my uprawiamy naukę uczciwie, to znaczy widzimy tą złożoność problemów, nie próbujemy jak gdyby naginać tej nauki do własnego światopoglądu, czy do własnej ideologii, no to tam jest wiele miejsca na transcendencję, tam jest wiele miejsca na takie spotkanie w dialogu między filozofią, teologią, a nauką, taką właśnie ścisłą. Natomiast jeśli my próbujemy mieszać właśnie kontekst odkrycia i uzasadnienia i próbujemy używać nauki dla uzasadnienia własnych przekonań, to nie tylko jak gdyby jako naukowcy postępujemy nieuczciwie, ale po prostu zwyczajnie postępujemy nieetycznie. Panie profesorze, wśród pańskich prac są takie, które dotykają tożsamości. To jest nam bardzo bliskie, bo nasza społeczność także powstała z myślą najpierw o mężczyznach, opowiadaliśmy świadectwa, także odkrycia własnej tożsamości, odpowiedzenia na pytanie, kim jestem ja wewnętrznie, dlaczego jestem, do czego jestem powołany. Dlatego chciałbym pana teraz zaprosić do rozmowy o chrześcijańskiej tożsamości. U progu XXI wieku pisał pan na swojej stronie, jak zdefiniować tą tożsamość chrześcijańską w dzisiejszym świecie. Czym ona jest? Więc myślę sobie, że jesteśmy w pewnym procesie powrotu do takiego myślenia, które też w dużej mierze trochę zagubiliśmy,
w związku z tym, że w takim toku rozwoju dziejów Kościoła przesunęliśmy trochę akcenty z tych takich, można powiedzieć, pierwotnie zdrowych, które mocno jak gdyby akcentowały tą tożsamość chrześcijańską, na kwestie wtórne, które są ważne, ale jednak wtórne. Otóż tą kwestią wtórną, na której się skupiliśmy, to jest podział na duchowieństwo i laikat. Tak? I on nam w dużej mierze ustawił takie myślenie o Kościele, które do pewnego momentu działało, ale w pewnym momencie coraz bardziej, coraz mocniej przestawało działać. Czyli do prawda? jakiegoś momentu jesteśmy razem, a Tak. później wy, oni i my. Tak, My i oni. i ci oni, zakładam hierarchia, stała się troszkę takim super chrześcijaństwem, natomiast ci my, prawda, ci niehierarchiczni, takim nie w pełnym, trochę niedorozwiniętym, jak gdyby takim niedoszacowanym chrześcijaństwem. Nieuposażonym we wszystko, co Chrystus Tak, zostawił jako tak. dziedzictwo, tylko Nie? dla tych wybranych to pełnia, a dla tych, no to Tak. ci, którzy muszą przychodzić i prosić o to. To w pewnym momencie się musiało rozsypać. Musiało się rozsypać w momencie, kiedy świat, myślę teraz o świecie jako takim, zaczął żegnać się z pewną strukturą feudalną. Zobaczmy sobie, że był taki okres rozwoju w dziejach świata, gdzie feudalny był system, prawda? Feudalne było wojsko, feudalna, czy armia, feudalny był uniwersytet i feudalizm też wniknął do Kościoła, bo Kościół nie taki był od początku. Znaczy, Kościół był hierarchiczny od początku, ale ta hierarchia nie była sfeudalizowana od samego początku. To się zaczyna gdzieś od 313 roku, edyktu mediolańskiego, od momentu, kiedy cesarstwo i jak gdyby struktury hierarchiczne w Kościele zaczęły mocno się łączyć, albo przynajmniej w takim sensie, że się łączyć, że cesarze zaczęli wpływać na pewne decyzje, które zachodziły w Kościele, co do soborów na przykład, na obsadzanie biskupów, ale też w dużej mierze hierarchia Kościoła też się w jakimś sensie trochę sfeudalizowała, prawda? I to... Ale z drugiej strony moglibyśmy powiedzieć, skąd wiemy, że gdyby nie to, Kościół do dzisiejszych czasów by nie przetrwał. Nie? Tak. Że jakby... Więc ja tego nie neguję, bo to był proces ważny. On był procesem potrzebnym też do pewnego momentu i dzięki temu rzeczywiście, jeśli spojrzymy sobie na te 2000 lat rozwoju Kościoła, to są pewne rzeczy, które dzięki temu one sprawiły, że Kościół mógł rozwijać się w bardzo wielu obszarach. Nie? Natomiast w pewnym momencie okazało się, że tutaj ten bieg zaczyna zwalniać, ponieważ jest coraz większa inercja w tym ciele Kościoła, prawda? Czyli jest coraz więcej świeckich, którzy nie czuli się taką pełną częścią tego Kościoła, ale też dla wielu z nas świeckich to zaczęło być wygodne. To znaczy wygodnie jest powiedzieć duszpasterzowi paść mnie, prawda? I przychodzić do niego po usługę duszpasterską, ale jak gdyby nie dotykać tej sfery życia w Kościele, która łączy się z odpowiedzialnością za Kościół. No właśnie, bo może zrodzić się jednocześnie grupa, która pragnie mieć jakby większy udział w Bożym stole, Tak. A druga część może powiedzieć, wygodne to jest, Tak. fajne. Tak. Będę tylko przychodził na to przedstawienie niedzielne, na ten teatr, bo Dokładnie. to jest takie, że jakby utraciliśmy też sens, to jest moja obserwacja, przepraszam, ja oczywiście nie, ale chcę się nie podzielić, oczywiście. że utraciliśmy coś takiego, że w tym dziedzictwie, które każdy ma przez chrzest Chrystusowy, jest także kapłaństwo. Czyli ja przychodząc na Eucharystię, to ja sprawuję, to lud Boży sprawuje. Nie ksiądz sprawuje, a ja się tylko patrzę. Nie, ja mam realny udział w tym, co się w tej chwili właśnie dzieje. My celebrujemy tę rzeczywistość wspólnie, prawda? I dlatego kiedy rozpoczyna się w Kościele taka pogłębiona refleksja też nad miejscem i rolą świeckiej w Kościele, ona się wbrew pozorom zaczyna już od Leona XIII mniej więcej. To są lata 70. XIX wieku, prawda? To zaczyna się pewien powrót do idei roli i miejsca świeckich w Kościele. Oczywiście to jest droga, my dzisiaj też nie mamy czasu, żeby ją opisać, pewnej etapy, ale na dzień dzisiejszy to, co mamy w Kościele, i tu jest ta odpowiedź na pytanie o naszą tożsamość, to jest pewien powrót głęboki do takich patrystycznych, biblijnych źródeł naszej tożsamości. Co to znaczy? To znaczy, że my zaczynamy się orientować, że tym podstawą naszej tożsamości chrześcijańskiej jest nie najpierw to, czy jestem świeckim, czy duchownym w Kościele, ale że jestem ochrzczony.
ta tożsamość i podmiotowość w Kościele wynika z faktu bycia wszczepionym w ten Kościół przez chrzest, czyli przez zanurzenie w męce, śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, wejście, czy takie, można powiedzieć, wpisanie w Jego ciało, czyli którym jest Kościół, i w związku z tym ja w tym ciele, Kościele, jestem istotnym Jego członkiem. I teraz niezależnie od tego, jaką mam funkcję, miejsce i rolę, które muszę jak gdyby rozeznać i w którym muszę uruchomić mój potencjał, ten taki, moje obdarowanie, moje charyzmaty, to odpowiadam za jakąś część tego Kościoła. I święty Paweł genialnie w swoim liście do Koryntian, kiedy kreśli, to jest jeden z wcześniejszych obrazów Kościoła, takich wczesno, można powiedzieć, biblijny obraz Kościoła, gdzie Paweł pokazuje Kościół jako ciało Chrystusa. I mówi, że w ogóle bez sensu powiedzieć, że jakiś członek jest mniej ważny, albo drugi bardziej ważny, albo że ręka powie nodze, nie jesteś im potrzebna, nie jestem samowystarczalna. Ten obraz jak gdyby tożsamości chrześcijan pokazuje, to jest, myślę, świetna intuicja Pawła, że jesteśmy w tym ciele niekompletni. To znaczy, że potrzebujemy siebie nawzajem. A więc dlatego jak gdyby ciało będzie kompletne wtedy, jeśli chrześcijanie są w stanie budować między sobą dobre relacje. Nie? Te relacje, które Jezus opisał i których wymaga od nas, mówiąc, że macie się wzajemnie miłować. I że po tym poznaję, że jesteście moimi uczniami, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Więc to jest pierwszy element, który dzisiaj u nas bardzo mocno kuleje. To znaczy miłość wzajemna. No, zobaczmy, jak się w Kościele miłujemy. Nie? I druga rzecz to jest pytanie o to, kim ja jestem jako ten członek w Kościele. To znaczy, jeśli ja jestem kimś istotnym w tym ciele, to znaczy mam swoją podmiotowość, więc jestem zobowiązany nawet, nie tylko zaproszony, czy to nie jest tylko możliwość, to jest przywilej brania odpowiedzialności za Kościół. Gdzie? No w tym obszarze, do którego czuję się powołany, zaproszony, do którego czuję się obdarowany. Więc muszę w tym Kościele, jeśli chcę go przeżywać autentycznie i siebie w nim, rozpoznać moje obdarowanie i zobaczyć, czym ja w tym Kościele mogę służyć. Nie? Bo ja mogę służyć w tym Kościele w sposób bardzo prosty, nie? Ale mogę, i to nie muszą być wielkie misje, wielkie zadania. W pierwszym chrześcijaństwie byli ci, którzy głosili, którzy wędrowali, tak jak, nie wiem, Pryscylla i Akwila, prawda, małżeństwo, które wędrowało z Pawłem, i było dla niego doskonałym uzupełnieniem. I byli ci chrześcijanie, którzy zostawali w swoich wspólnotach i żyli takim życiem, co do którego inni, obserwując go, dziwili się, inspirowali i pytali się ich, skąd wy to macie. Bo ten piękny obraz można namalować właśnie z istoty Chrystusa, który jest dawcą, a nie biorcą. Czyli co ja mogę dać, i to nie zawsze musi być to, że od razu muszę iść w posługę taką dla kogoś, ale moim postępowaniem już mogę dać przykład tego, kto patrzy na mnie, może wziąć to, co ze mnie jest najbardziej istotne. A czy chrześcijaństwo w Europie Zachodniej traci swoją pozycję i czy musi ją zachować? W sensie, bo często w takim publicystyce, w dyskursie, który się toczy, też i geopolitycznym, mówimy, Europa zbudowana na fundamentach, chrześcijaństwo, prawo rzymskie, filozofia grecka, tu te 3 fundamenty Europy, to przecież z podręczników historii wiemy, ale czy to jest tak, że utrata jakby tego filaru spowoduje, że coś się z Europą stanie nie tak? Czy ona straci jakąś swoją rolę? Czy w ogóle mamy prawo do tego, żeby sobie uzurpować i mówić, że Europa jest na tych 3 filarach zbudowana i tak musi być zawsze do końca? Czy to nie jest takie trochę właśnie... ja stawiam cały czas pytanie, czy to nie jest takie zamykanie tylko tego dla siebie, a może właściwie historia przez Boga jest troszkę inaczej napisana? Że jest jakiś może zwrot, może Bóg zmienia, nie chcę powiedzieć, że Bóg zmienia plan, bo on swój ma ułożony wcześniej, tylko my go jeszcze jakoś nie odczytujemy. A może jest jakiś dopust w postaci takiej, że no przez taki moment też muszę was przeprowadzić. Myślę sobie, że już dzisiaj serce Kościoła nie bije w Europie. To znaczy, jeśli spojrzymy, gdzie tak tkwią główne energie ewangelizacyjne, apostolskie, misyjne, to jest Afryka, to jest Daleki Wschód, prawda? To jest Ameryka Łacińska, prawda? To jest też trochę Azja Mniejsza. Prawda? To są te miejsca, gdzie chrześcijanie
często są w zdecydowanej mniejszości. Myślę na przykład o, nie wiem, Indiach, prawda, i tych, powiedzmy, obszarach z Dalekiego Wschodu, ale gdzie chrześcijaństwo jest niesamowicie żywotne. Myślę sobie o Afryce, gdzie mamy boom tak naprawdę, jeśli chodzi o chrześcijaństwo. Ja, będąc w tym całym teraz procesie sądalnym, do którego papież Franciszek nas zapraszał i miałem możliwość uczestniczenia w tym takim poziomie też rzymskim, miałem okazję do wielu rozmów z biskupami, z kardynałami z różnych miejsc świata i jeden z biskupów Afryki mówi mi, wiesz, ja mam w seminarium ja mam w seminarium moim 800 kleryków, nie? Jezuici, moi znajomi, mówili mi, powiedzmy w Tajlandii, w naszych domach mamy tak wielu chętnych, że nie możemy ich przyjąć, my ich musimy odsyłać. Są miejsca, gdzie się na wstąpienie do seminarium czeka 3 lata. Jeśli spojrzymy, kto dzisiaj studiuje na uczelniach rzymskich, tych głównych typu Gregorianum czy Biblikum na przykład, prawda, no to tam z Europy Zachodniej w zasadzie nie ma nikogo, może poza kilkoma Włochami. Panie profesorze, i nie ma pan takiego wrażenia, że Kościół Europejski, to szeroko nazywam Kościół Europejski, czy ludzie Kościoła, czy w ogóle jakoś zaangażowani, że my jakby nie podzielamy tej radości, tylko że mówimy coś takiego, o kurka, Tak. coś nam się tutaj wymyka spod kontroli, jak to Kościół Europejski przestaje mieć, przecież my powinniśmy Boga wielbić i chwalić za to. Tak, a my się boimy, że tracimy naszą europocentryczną pozycję w Kościele, właśnie. nie? No tak, tracimy, nie? Ale też pamiętajmy, że my jesteśmy jednak z dziedzictwa misyjnego w dużej mierze. Są w świecie kościoły, które są tymi kościołami apostolskimi na przykład, które wyrosły z nauczania apostołów na przykład jeszcze, prawda? Te Przecież kościoły... Europa światu zawiozła właśnie to, co dzisiaj owocuje. To przecież Tak. dzisiaj możemy obserwować owoce misyjności głównie Kościoła I Europejskiego. dzisiaj to dostajemy w jakimś sensie od świata, dlatego że za chwilkę będą misjonarze z Afryki, którzy nas tu będą ewangelizować. Więc ja się nie boję tego procesu, bo on ma swoje głębokie uzasadnienie. I też nie boję się co do Europy, ponieważ jak próbuję patrzeć trochę na Kościół całościowo i widzę, że on faktycznie przypomina winorośl, gdzie są pewne gałązki, które usychają, obumierają, odpadają. I z naszej perspektywy to jest dramat, ale jest mnóstwo miejsc w tym winnym krzewie, gdzie odbija mnóstwo młodych, nowych gałązek, świeżych. Więc przemija postać tego Kościoła w jakiejś postaci, takiej, którą my znamy. Natomiast ja nie sądzę, że to jest taki moment, gdzie chrześcijaństwo w Europie będzie zaorane i już nie powstanie. Ja jeszcze się zastanawiam nad jedną rzeczą, czy Kościół europejski nie wchodzi jakby w nową fazę proroczą. To znaczy, że ktoś mówi, no ale tam jest tyle radości, tam jest taki Kościół, jak u nas był kiedyś. Dobrze, bo tam dopiero ta winorość się rozwinęła i ona ma prawo zaowocować tak, jak ta, która była kiedyś bliżej korzenia. Ale zobacz, ta, która już jest tak dojrzała, europejska, pokazuje dzisiaj. Papież Benedykt mówił, że być może wrócimy do kościoła małej trzody. Do kościoła takiego, który się będzie realizował najpełniej w domu, w rodzinie. Że tu się będzie Chrystus objawiał. Pandemia to pokazała. Przesuwam jedną ofiarę, ustanawiam nową. Nie? Tak. Na przykład ja w tym jestem akurat zafascynowany. Bo może się okaże, że tam, gdzie Kościół dzisiaj spotyka się pod dachem mniejszych czy większych budowli, to w Europie będzie kościołem proroczym, który będzie się spotykał w domu, w małżeństwie, w rodzinie. Ja myślę, że w wielu miejscach w Europie, ja nie chcę bawić się w jakąś taką tanią religijną futurologię, nie? Ale myślę sobie, że należy się spodziewać, że w pewnych miejscach w Europie Kościół, czy kościoły, bo pamiętajmy, że Europa nie jest jednolitym kościołem, to są kościoły, tak, o różnych prędkościach, o różnych też priorytetach, o różnym dynamizmie, o różnym myśleniu. Nie? Europa jest bardzo zróżnicowana pod tym względem, jeśli chodzi o katolicyzm. Myślę sobie, że będą takie kościoły w Europie, które obumrą i się nie odrodzą. Może być taka sytuacja, ale też są kościoły w Europie, które my obserwujemy, że już obumarły, prawda? I one już są jak pole zaorane, przygotowane do zasiewu i tam to samoczynnie odbija już od dołu. Nie? Jeśli widzimy na przykład pewne procesy, które zachodzą we Francji, jeśli widzimy nawet pewne procesy, które zachodzą w Czechach, prawda? Jeden z księży mówi mi, że ochrzcił w ostatnim roku 300 dorosłych. Mamy wielu widzów z Republiki Czeskiej, którzy nas oglądają. Serdecznie ich pozdrawiamy. Oczywiście. Ja przez kilka lat podróżowałem po południu Europy, po krajach Grupy Wyszehradzkiej i wielokrotnie bywałem w Czechach. Przepiękne świątynie pozostawione w małych miasteczkach większych. Kiedyś pusta, dzisiaj mówią, wiesz, my bardzo pragniemy.
Tak. odnalezienia, bo człowiek jest stworzeniem duchowym, nie ucieknie się od tego, choćby człowiek mógł się pozamykać wszędzie, to jednak w głębi. I rzeczywiście ten Kościół na południe od nas bardzo mocno dzisiaj rozkwita. Zaczyna gdzieś odżywać. Więc myślę sobie, że być może my paradoksalnie jesteśmy trochę nawet dalej od tego, myślę o Polsce, od tego odbicia, niż niektóre kraje europejskie. Czy my jesteśmy trochę więźniami tego, że mieliśmy jednak papieża Polaka? Że jakby jeszcze nam to w takim okresie dosyć trudnym dla Polaków komunizmu, no ja nie wiem, powiedzmy, nazwijmy to jakoś szeroko rozumianej biedy, czy doświadczenia takiego braku tego, za czym dzisiaj gonimy, że my ciągle chcieliśmy dogonić Zachód, no i że ten papież to zawsze był utożsamiany z tym, że obalił ten komunizm. A po co go obalił? No po to, żeby też Polacy się mogli rozwijać. I tak połączyliśmy sobie te kropki, uzurpując jednak to, że no właśnie w tej części na przykład Europy, no to głupio byłoby, żeby inne kościoły rozwijały się lepiej niż ten polski i nagle trochę zaczynam się jakby denerwować nerwowo. Czy to jest może tylko taka bardziej publicystyka? Myślę też, że pewne procesy u nas w Polsce następują później. Czasami o te kilkanaście lat później. Tak zawsze bywało. Tak też bywało z Soborem Watykańskim II. Tak też bywało. Jakoś mamy taką naszą specyfikę też, powiedzmy to, geospołeczno-religijną, prawda? Że pewne procesy prowadzą nas później. Więc myślę sobie, że jesteśmy w takim momencie, gdzie rozpada się jakaś postać Kościoła. Myślę o tej stronie społeczno, takiej nawet politycznej, prawda, która jakoś ten Kościół przez lata niosła, albo czy Kościół niósł ją, to zależy jak to spojrzeć. Natomiast teraz to się jakoś kończy. Jesteśmy oczywiście wewnątrz tego procesu, więc on nami targa, szarpie. Jesteśmy pełni obaw czy niepokojów, jak to będzie się działo. Aczkolwiek jest też nadzieja, że to wcale nie musi pójść w takim kierunku, w jakim idzie, jak poszło na Zachodzie. Nie? Że musi być, można powiedzieć, totalny upadek, zaoranie i dopiero z tych resztek nasion, które zostały, odbija się coś nowego. Nie? Dlatego, że pamiętajmy, że my już na tym etapie, na którym jesteśmy, w tej chwili pewnego rozpadu jakiejś postaci Kościoła, patrząc od dołu, jestem przekonany, że my już przeżywamy pewną wiosnę. To ilość wspólnot, które powstaje, ilość fundacji tworzonych właśnie przez świeckich. To, co nazywamy trzecią falą w Kościele, co kardynał Ryś bardzo mocno i słusznie akcentuje jako pewnego rodzaju przebudzenie świeckich do inicjatyw współtworzenia tego Kościoła, to są rzeczy, które my już obserwujemy. To nie jest coś, co dopiero ma przyjść. To już przychodzi, to przychodzi równolegle z rozpadem pewnych, można powiedzieć, takich społecznych uwarunkowań Kościoła, a z drugiej strony i oczywiście my tracimy wielu ludzi, ale ci, którzy zostają w Kościele, oni zostają w nim z jakimś nowym pragnieniem, z nowym autentyzmem, nie? Właśnie z tym autentycznym doświadczeniem bycia chrześcijaninem, z odkrywaniem swojej podmiotowości, tożsamości, z odkrywaniem swojej współodpowiedzialności za Kościół, z umiejętnością współtworzenia tego Kościoła w takim partnerskim dialogu i w relacji z prezbiterami. To się już dzieje, więc ja wierzę głęboko, że my, mimo że musimy przez pewien kryzys przejść, to wcale niekoniecznie musimy go przejść dokładnie kopiując ścieżki niektórych krajów Europy Zachodniej. I też spoglądać na kryzys trochę tak, ja bym powiedział, ze świata, korzystając ze świata takiego biznesowego, menadżerskiego, że niekiedy pewne kryzysy trzeba postrzegać jako szansę, a nie jako zagrożenie. Że to wcale kryzys nie musi się wiązać z tym. No mamy takie przywiązanie gdzieś pewnie u fundamentu tego jest jakiś strach i lęk i niechęć do zmiany, ale jeżeli podejdziemy do tego, że coś się zmienia i my upatrujemy w tym szansę, no to właśnie z takim nastawieniem można zmieniać. Także i Kościół ten mój parafialny, mały i ten większy, który ostatecznie staje się tym narodowym. Ja w ogóle bym wolał i zachęcałbym, jakoś sprzyjam takiemu myśleniu o kryzysie, który właśnie jest myśleniem pozytywnym. To znaczy kryzys jest dla mnie, znaczy on zawsze jest jakimś zagrożeniem, ale on może być bardziej szansą niż zagrożeniem, jeśli zobaczymy, do czego on nas zaprasza. Bo kryzys jest zawsze zaproszeniem do czegoś, do jakiejś formy reformy właśnie. I teraz my oczywiście możemy zachować się w tym kryzysie bardzo lękowo-zachowawczo i próbować na siłę obronić to, co tracimy. To jest droga do nikąd. To jest taka droga obdarzonej twierdzy, w której tak naprawdę ostatecznie wszyscy wymrą i zostaną tylko mury, prawda?
papież Franciszek mówi o tym, że to jest Kościół z piękną przeszłością, ale bez przeszłości. Nie? Więc chodzi o to, żebyśmy nie byli takim Kościołem, tylko żebyśmy pomyśleli o tym, że kryzys to jest jakiś moment w dziejach Kościoła, było ich mnóstwo, i one zawsze dobrze przeżyte pchały Kościół do przodu. Nie? No bo właśnie ja na przykład obserwuję coś takiego, że ktoś zatrzymuje się nad kryzysem i po prostu grzebie tak w tym kryzysie, grzebie i nagle ten kryzys staje się taki wygodny. Czy ten moment przejścia, no nie wiem, obserwuję taką, często w komentarzach to się pojawia w jakichś tych kościół posoborowy, a tu takim msza przodem, msza tyłem, msza trydencka, tradycjonaliści tego. I dobra, ale to gdzie nas to zaprowadzi? W sensie to, jaki następny krok mamy postawić? Jaką macie propozycję? I jedni i drudzy. Dlaczego tak jest? To nie ma tej propozycji. Lepsza jest ta pozycja, żebym ja sobie mógł zaatakować, żebym po prostu takie opływanie w tym kryzysie jest zupełnie destrukcyjne, a z niego trzeba wejść, zrozumieć i wyjść. Nie? Jak się będziemy w nim tak taplać, w tym kryzysie, to w pewnym momencie dojdziemy do sytuacji, w której sami sobie tworzymy problemy, które następnie bohatersko próbujemy zwalczać. Dokładnie. Nie? I to jest taki chocholi taniec, wokół którego w którym my się angażujemy, a ludzie z zewnątrz patrzą i pytają się, o co im w ogóle chodzi. O co im chodzi? Co oni robią? Nie? Co to w ogóle jest No i wtedy wyglądamy trochę jak taki skansen, prawda, w którym się odgrywa jakieś historie i to być może ciekawie, atrakcyjnie i zabawnie wygląda z zewnątrz, ale nikt tego do końca nie rozumie, a tym bardziej nikt nie chce być częścią tego. Dokładnie, ktoś z boku stoi i mówi, hej, ja nie chcę być częścią tego czegoś, nie chcę być częścią Na rękę do ust, komunia, takie, że my się potrafimy o takie rzeczy pobić wręcz, tak, intelektualnie w Kościele. Nie? To jest droga donikąd. Panie profesorze, to wychodząc już z tematu tożsamości, zapytam o znaczenie wspólnoty. Jak wspólnota może pomóc w budowaniu chrześcijańskiej tożsamości, ale jak może też zniszczyć budowanie tej tożsamości? No właśnie myślę, że wspólnota dobrze rozumiana to jest taka wspólnota, w której ja widzę, że nie jestem w niej samotną wyspą, prawda? Tylko, że że właśnie w mojej naturze bycia w Kościele jest pewna niekompletność. To znaczy, że potrzebuję tego drugiego, a więc żeby tworzyć ten Kościół adekwatnie, żeby on faktycznie odzwierciedlał to bycie Chrystusem, bycie ciałem Chrystusa, to mnie w tym Kościele muszą łączyć z drugim człowiekiem pewien typ doświadczenia, pewien typ relacji, pewien sposób bycia Kościołem. Papież Franciszek ten styl bycia Kościołem nazywa synodalnością. De facto chodzi o to, że chodzi o umiejętność budowania pewnego sposobu bycia wzajemnie, czyli nawzajem słuchania się, wchodzenia w konstruktywny dialog, wspólnej modlitwy, wspólnego rozeznawania, wspólnego szanowania siebie, prawda? Czyli budowania pewnego systemu relacji, które nam dzisiaj mocno kuleją, a przez wieki je zaniedbywaliśmy. Pokładliśmy akcent na teologię i słusznie. Kładliśmy akcent na, powiedzmy, na życie cnotliwe, prawda? Czyli na bycie takim verus Izraelite, powiedzmy, czy prawdziwym, no niech będzie chrześcijaninem, prawda? Co do moralnego. I dobrze, ale ja mogę mieć głębokie życie duchowe czy moralne, na przykład jako, nie wiem, proboszcz na parafii. Mogę mieć głębokie wykształcenie teologiczne i być niezdolny do budowania relacji z drugim człowiekiem, prawda? Bo brakuje mi podstawowych kompetencji interpersonalnych, które powodują, że nie zbuduję żywej parafii, bo jestem na tyle aspołeczny, prawda, że nawet jeśli moje homilie są piękne i moje życie jest pobożne, to będę swoją postawą odpychał albo zniechęcał ludzi. Tak? To jest brak umiejętności komunikowania się, znalezienia wspólnego języka, optyki na to, że ktoś może mieć inne zdanie i wcale nie jest źle. To wszystko można by nazwać brakiem umiejętności budowania relacji. I te relacje to jest coś, co właśnie papież Franciszek nazywa tą rozmową w duchu, tym byciem w duchu, tą umiejętnością takiego komunikowania się duchowego, ale komunikowanie nie w sensie tylko słów, ale tego, że ja potrafię drugiego posłuchać, że ja z nim empatyzuję, że on nie jest dla mnie wrogiem, ale że on mnie ciekawi, że on może mieć nawet trochę inne poglądy czy inne rozumienie, ale ja nie muszę traktować tego lękowo, że to jest zamach na moją jak gdyby wizję Kościoła, prawda?
Więc krótko mówiąc, to jest też zgoda na to, że jesteśmy w tym Kościele zróżnicowani, że musimy szukać też nowych metod duszpasterskich, takich nowych metod ewangelizacji, prawda? Że wiele rzeczy jest dla nas już nieoczywistych, nie? Że drugi, że muszę czasami przyjść do tego drugiego i przyjąć go w tym Kościele i towarzyszyć mu w taki sprytny i mądry i przejrzysty zarazem sposób, żeby go do ewangelizacji doprowadzić. Nie? Że czasami ewangelizacja jest punktem dojścia, a nie zawsze punktem wyjścia, nie? Bycia w kościele. Matko, to mamy z jednej strony pielgrzymów nadziei, którzy ruszają, no i na końcu Eucharystię. Tak. Bo jej adoracja jest właśnie lekcją relacji. Tak. Bo ja oczywiście mogę iść na adorację i opowiedzieć Panu Jezusowi, nagadać mu w duchu pełno słów i wyjść, ale on powie, ale nawet nie stworzyłeś mi okazji do zbudowania relacji, ponieważ nie posiedziałeś w ciszy, byś mógł mnie usłyszeć. Tak. Więc stąd cały szum świata, w którym trudno usłyszeć jest drugiego człowieka, co tu już mówiąc Boga, więc czyli lekcją na budowanie tej relacji musi być szukanie ciszy w jakimś sensie. No i to się dokładnie przekłada na jeśli byśmy chcieli się tej lekcji dobrze nauczyć, dobrze ją odrobić, no to dokładnie powinniśmy to samo stosować do drugiego człowieka. Czyli jeśli idę na adorację po to, żeby najpierw słuchać, ponieważ Bóg jest tym, który mówi pierwszy, to kiedy wchodzę w relację z drugim człowiekiem w kościele, który w tym kościele może znaleźć się z różnych powodów, nawet przypadkiem, prawda? Bo zabłądził, bo mu zimno i skręcił do kościoła, żeby się ogrzać, albo no, z różnych względów. I teraz, jeśli ja będę go chciał najpierw zagadać, nie? Zarzucić, nie? O tym, kim powinien być, jak powinien żyć, no to ja go stłumię, prawda? I wyjdę być może z poczuciem zwycięstwa w debacie, natomiast ja go odepchnę, nie? Natomiast jak jego posłucham w tej całej jego biedzie, w tych ranach świata, w tym wszystkim i dam mu doświadczenie mojej uważności, mojej czujności, mojej miłości i zacznę budować z nim relacje, to czasami efektem końcowym tej relacji jest to, że on będzie chciał, że on dojrzeje do tego, bo mi zaufa, bo mnie pozna, żebym dojrzeje do tego, żeby posłuchać dobrą nowinę, prawda, żeby ją przyjąć. Natomiast czasami, jak ja będę chciał mu ją wrzucić na sam początek, no to od razu słyszę to, ale o czym ty do mnie mówisz? Pamiętam jednego z naszych kolegów, który przyjechał do nas na warsztaty. Na koniec warsztatów właśnie prosimy o takie świadectwo, jak się czułeś tutaj, nie? I ktoś powiedział, przyjechałem tu dlatego, że cały czas wszyscy mi mówią, co mam robić. Tak. A po prostu tu nikt mi nie powiedział, co mam robić, tak. nie? I ja mówię, kurczę, to chyba nie daliśmy żadnej wskazówki, ale dopiero później zrozumiałem, że przyjechał człowiek, któremu każdy mówi, musisz to, musisz tamto, musisz na spowiedź, musisz pojechać na rekolekcję, musisz. A ten człowiek miał zupełnie inne potrzeby. Tak. On po prostu chciał spotkać człowieka, który tylko by go posłuchał. Właśnie. Żeby tylko I wtedy zrodziła się taka myśl moja, że ludzie chodzą głodni miłości. To bardzo często za mną w ostatnim czasie chodzi. Mamy pełno ludzi głodnych, ale miłości. Właśnie nie takiej rozumianej jako emocje, jako przyjemność, tylko właśnie takiej uważności tu i teraz. Że ja w tej chwili, ty ze mną, ja spędzam z tobą, jestem dla ciebie. Jestem nawet w ciszy, nawet właśnie może i w płaczu wspólnym, w przeżywaniu czegoś. Jak ktoś płacze, to płaczcie razem. Jak się raduje, radujcie się razem. Ale to właśnie, że robimy to razem. Można nawet czasami bardziej w tym słuchaniu niż mówieniu. Że czasami mówienie to jest taka droga na skróty, w której my czasami próbujemy coś w sobie zasłonić. Nie? My chcemy szybko radzić też czasami po to, żeby swój dyskomfort usunąć. Prawda? Natomiast kiedy my potrafimy wytrzymać tego drugiego w jego dylemacie i nie spieszyć się za bardzo z tą radą, to okazuje się, że to jest bardziej czasami ta przestrzeń, którą tworzymy, jest bardziej czasami uzdrawiająca i taka w dobrym tego słowa znaczeniu terapeutyczna, niż w momencie, kiedy byśmy chcieli ją szybko zarzucić radami i naszymi jakimiś wizjami, prawda? Gra mi bardzo w sercu to szukanie ciszy, dlatego że po rozmowie z Rajmondem, którego pytałem właśnie o to, zresztą on też tutaj w tej książce pisze, do której mój szanowny gość zrobił komentarz, wstęp, bardzo piękny, mówiłem właśnie Rajmondowi, cieszyłem się,
Raymond Nader, człowiek, który rozmawia ze świętym Charbelem. To książka jest dostępna. Ja link Państwu zostawię w opisie do naszego filmu, dlatego że wiem, że wy jesteście przyjaciółmi, że pan profesor, to mówiliśmy, jest związany z rodzinami świętego Charbela w Polsce i o tym za chwilę powiemy, ale właśnie ja go pytałem o to, jakie jest przesłanie świętego Charbela, co Bóg przez Charbela chce mu powiedzieć i żeby przekazał światu, żeby ludzie szukali ciszy. Żeby szukali ciszy. Tak. Żeby szukali takiej przestrzeni, która jest uzdrawiająca. Ta cisza i to, co Bóg chce powiedzieć, jest uzdrawiające. To jest niesamowite. Tak, ponieważ Bóg mówi, prawda? I całe doświadczenie życia Raymonda, całe doświadczenie, z którego wyrosły rodziny świętego Charbela, to jest doświadczenie, które łączy się z tym, że Bóg mówi. Że w dzisiejszym świecie Bóg nie zamilknął, nie zostawia tego świata samego, ale Bóg mówi, Bóg komunikuje mu cały czas swoją miłość. To raczej my musimy odzyskać tą uważność na sposoby, w jaki Bóg się z nami komunikuje i tym językiem Boga, podstawowym językiem Boga jest milczenie. To nie jest milczenie puste, nie? To jest milczenie brzemienne w obecność. Ono jest nasycone Bożą obecnością. Więc człowiek, który dzisiaj ucieka od milczenia, ucieka od ciszy, próbuje ją zagłuszyć, ponieważ boi się w tym milczeniu, w tej ciszy usłyszeć coś, co go złamie, coś z jego ran, prawda? Czy ze swoich ran właśnie. To jednocześnie w tym milczeniu na jeszcze głębszym poziomie jest ta Boża miłosna obecność, Boży miłujący komunikat, Boża dostępność i spotkanie z tym może być uzdrawiające i uwalniające. Dlatego i święty Charbel, który był człowiekiem milczenia, prawda? To jest właśnie przepiękny obraz tego, że zostawił tylko podpis po sobie pod jednym z aktów chrztu, którego udzielił. Tak. Poza tym nie napisał żadnego słowa, żadnego przesłania. Pan Bóg mówi, ale co to dla mnie? Tak. I będę chciał, to będę mówił przesłanie przez tego świętego, przez jego ciszę właśnie. To jest przepiękny obraz. I ten człowiek staje się dzisiaj ikoną właściwie takiego, jednym z najbardziej, można powiedzieć, wpływowych, takich działających dzisiaj mocno w świecie świętych XXI wieku. Nie? Więc ten człowiek, który żył tak skrajnie ubogo, pokornie, w tak głębokim milczeniu, w takim wycofaniu ze świata, staje się dla tego świata dzisiaj znakiem odsyłającym do Boga. Więc to też jest przedziwne, prawda, że tak to się układa i to jest też zaproszenie nas do czegoś, co wciąż jest w tym świecie dostępne. To znaczy, żeby pójść jednak w głąb, żeby się przebić trochę przez tą warstwę takiego medialnego szumu, prawda, i takiego hałasu nowych technologii i sięgnąć głębiej w to, co fundamentalne i niezmienne. A skoro po owocach ich poznacie, no to patrzymy na rodzinę świętego Charbela w Polsce, a ta, no co róż po prostu pączkuje w nowe, mniejsze rodziny w różnych diecezjach i parafiach. Jak dzisiaj wygląda ta rodzina w Polsce? Rodzina świętego Charbela dzisiaj to jest tak naprawdę wspólnota, ta wspólnota matka, która funkcjonuje w archidiecezji katowickiej. Ona ma tam 120 osób i do tego są jeszcze 3 mniejsze wspólnoty córki w tej archidiecezji, które też mają od kilkunastu do kilkudziesięciu osób. No i w całej Polsce w zasadzie, kiedy bym panu powiedział, że mamy ich tyle, na przykład, nie wiem, 3 jeszcze czy 4 jeszcze, to pewnie za chwilę to będzie nieaktualne, ponieważ to się faktycznie dzieje bardzo szybko, że przed chwilką powstała wspólnota w Opolu. W lutym gdzieś mamy zawiązywać wspólnotę w Olsztynie. I to tak się dzieje, że to jest ciekawe, że znajdują się w różnych miejscach Polski ludzie, którzy mają jakieś doświadczenie ze świętym Charbelem, jakąś swoją historię z nim i nagle dochodzą do wniosku, że chcą pójść krok w głąb, czyli nie chcą tylko pozostawać na takim poziomie cudów, cudowności, jakichś swoich doświadczeń, ale chcą wejść w głębiej, w jakieś doświadczenie poznania życia i duchowości tego człowieka, prawda? I chcą jakoś nauczyć tą duchowością żyć, ponieważ czują i słusznie, że ona odwołuje do czegoś, co najbardziej autentyczne, sprawdzone i pewne w Kościele, odwołuje do takiej głębokiej chrześcijańskiej duchowej tradycji, a jednocześnie nie jest taką duchowością, powiedziałbym, tylko dewocyjną, prawda? Tylko ma w sobie coś nowoczesnego, coś dynamicznego, coś takiego atrakcyjnego, ewangelizacyjnego, prawda? I że może być jakąś taką ważną formą apostolstwa dla współczesnego świata. Przekonująca jest właśnie ta duchowość, przekonująca w takim znaczeniu, że właśnie pozytywnie atrakcyjna,
ta duchowość maronicka, właśnie takiego ascetyzmu wewnętrznego, ale nie gdzieś w klasztorze, tylko w tym powołaniu i w miejscu i czasie, w którym Bóg mnie stworzył Tak. i przygotował mnie do działania. Że ja właśnie jako nauczyciel, jako biznesmen, jako no nie wiem, lekarz, mogę być tym wewnętrznym mnichem Tak. i właśnie nieść tę duchowość, roztaczając pewną aurę, która będzie emanowała na innych. To jest genialne. Tak, jak gdyby ideą tej całej duchowości, którą żyje rodzina świętego Szarbela, jest to takie hasło, zawołanie: bądźcie mnichami w sercu świata, czyli świat przeżywamy jak taki wielki klasztor, w którym żyjemy i w którym chcemy robić swoją robotę. Czyli po pierwsze żyć głęboko z Panem, prawda? Czyli to jest to wejście w wewnętrzną relację z Bogiem, za którym stoi cała taka tradycja modlitewna, ascetyczna mistyków czy ascetów syryjskich, chrześcijańskich, ojców egipskich pustyni. Uczymy się tego stylu modlitwy, stylu życia wewnętrznego z Bogiem, a jednocześnie ta tożsamość monastyczna ma też pewien rys charyzmatyczny, czyli rys takiego wyposażenia do służby. Ona czasami może być bardziej spektakularnie związana z ewangelizacją, z głoszeniem, z nauczaniem. Czasami to jest służba przez proste dzieła miłosierdzia, czy proste zaangażowanie w konkretne życia w parafii. Każda grupa rodziny już odkrywa takie swoje linie służby, ale jest ich bardzo wiele i właśnie chodzi o to, żeby z tej tożsamości takiej monastycznej wyrósł pewien rys charyzmatyczny, czyli pewien rys posługi, pewne odkrywanie swojego miejsca w Kościele i angażowanie się na rzecz służby w tym Kościele. Właśnie w takim duchu mniejszym, powiedzmy, czyli człowieka, który ma swoją regułę, ma swoje zasady, trzyma się ich i jest przez to wierny i Bogu, i Kościołowi, a jednocześnie jest w tym wolny. To znaczy jest posłuszny i jest jak gdyby częścią tego Kościoła nie bo musi, ale dlatego, że chce, prawda? I że odkrywa to jako swoje powołanie. Koordynaty do rodziny świętego Szarbela zostawimy w opisie tego filmu, ale też mogą wybrzmieć, jeśli ktoś nas gdzieś słucha między swoimi obowiązkami w drodze albo na przykład na Spotify, gdzieś w podcaście, to jak odnaleźć tę rodzinę, taką pierwszy kontakt w ogóle z rodziną świętego Szarbela. Zapraszamy na kanał YouTube'owy Rodziny Świętego Szarbela. Można sobie zerknąć na Facebooka Rodzina Świętego Szarbela w Polsce. Powstaje nasza strona internetowa, więc ona jeszcze myślę, że w marcu będzie już gotowa, będzie można ją zaglądnąć też. No i nasz sekretariat regularnie odbiera maile, więc kontakt @rodzinaszarbela.pl. Zapraszam, żeby zerknąć, jeśli ktoś ma ochotę. I na rekolekcje zapraszam, ponieważ rekolekcje, które w maju będziemy przeżywali od 1 do 4 maja w Kokotku na Śląsku i te rekolekcje poprowadzi właśnie Raymond Nader, który przyjedzie z Libanu, będzie tutaj z nami też, więc jeśli by ktoś chciał uczestniczyć, no to powoli będziemy otwierać zapisy, więc... Ależ mają rozmach, no. Tak. I sekretariat, i rodziny tutaj, no brawo, amen, pięknie. Zapraszamy. Pięknie, wielka radość, proszę Państwa, i podzielamy ją z panem profesorem, z całą rodziną, wszystkich pozdrawiając członków tej rodziny. Koordynaty na dole, to powiedzieliśmy, książka Raymonda, coś, co szczególnie pana profesora ujmuje w tej książce, piękne wydanie RTCK, zresztą jak zawsze. Ja z Raymondem mamy wiele lat wspólnej znajomości, wiele kilometrów przejechanych przez Liban i wiele takich doświadczeń, ale jest historia, która, mimo że znam tę historię wielokrotnie i ta historia jego spotkania z Bogiem i to doświadczenie, no, przeczytałem Państwa, ale jest historia, która mnie ogromnie porusza, związana z podtytułem tej książki, czyli Ostatnie uderzenie serca. I ona być może będzie takim dobrym domknięciem też naszej rozmowy. Mianowicie, kiedy Raymond był 13-letnim chłopcem, który dołączył do libańskich sił zbrojnych chrześcijańskich, walcząc w obronie swoich wiosek z najeźdźcą, okupantem Libanu w tamtym czasie, to po pierwszym ostrzale jego oddział został zdziesiątkowany. Tak naprawdę przeżył tylko on. Był najmłodszym uczestnikiem tej wojny, miał 13 lat. I jest też takie zdjęcie w tej książce zrobione przez jednego z dziennikarzy, który tam się gdzieś znalazł, kiedy on ciągnie za nogę takiego dogrywającego żołnierza i próbuje go wyciągnąć z linii ostrzału. Taki młody chłopak z karabinem przewieszonym przez pierś. I on opowiadał, że to był moment, kiedy on
wyciągał ostatniego żyjącego członka swojego oddziału, prawda? Pod ogniem wycofywał się i on był już konający. I mówi, że kiedy w końcu udało mu się gdzieś schronić przed tym nawałem kul i gdzieś przycupnął w jakimś takim miejscu i przytulił tego konającego swojego towarzysza, to mówi, że płacząc, trzęsąc się cały, prawda, wiedząc, że tylko on przeżył, a ten drugi, którego wyciągnął, właśnie umiera, mówi, że słyszał, jak bije jego serce. Przy swojej piersi, przy swojej głowie miał to bijące serce tego swojego kolegi, które coraz wolniej biło, aż w końcu przestało bić. Nie? I mówi, że wtedy jakoś po latach uzmysłowił sobie, że to był moment dla niego wstrząsający, ponieważ zrozumiał, że żyjemy dla tego ostatniego uderzenia serca. Że to ostatnie uderzenie serca na tym świecie ma być dla nas pierwszym uderzeniem serca do wieczności. Ma być pierwszym krokiem do wieczności. Więc pytanie, jakie będzie ostatnie twoje uderzenie serca? Czy ono zamknie twoją historię tutaj, czy ono otworzy cię na wieczność? Nie? Więc żyjemy dla tego ostatniego uderzenia serca. Stąd tytuł tej książki Ostatnie uderzenie serca. Ono jest najważniejsze. Nie? Super, pięknie mnie pan profesor wpakował teraz. Ja mam teraz zakończenie zrobić tak i podziękować. O wow, co za historia. No. Panie profesorze, bardzo dziękuję, życząc wszystkim najpiękniejszego ostatniego uderzenia serca. Ale jeszcze spokojnie, jeszcze nie dzisiaj, Tak. jeszcze nie dzisiaj, ale odsyłamy do tej historii. Ona jest tu napisana, ale tak opowiedziana, że przez pana profesora, że rzeczywiście, no tak, bo to jest co innego przeczytać, co innego posłuchać. 13 lat, dzieciak, nie? Każdy z nas popatrzy na swoje dzieci, małe Tak. gdzieś tam biegające, chłopaków po domu, 13 lat, że takie doświadczenie. Proszę państwa, panie profesorze, bardzo dziękuję. Dzięki. Wszystkie rzeczy już w opisie. Państwu dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Jeśli uznali państwo tę rozmowę za ważną, za cenną, za taką, która może dalej siać Bożą miłość, to gorąco zachęcamy do udostępnienia, do powielenia tej informacji, do pozostawienia komentarza. A za każde wsparcie jednorazowe, czy też takie stałe, bardzo, ale to w imieniu wszystkich bardzo dziękuję. I do zobaczenia. A czasem warto zmierzyć się z mrokiem. O, czasem warto zmierzyć się. Czasem warto zmierzyć się z mrokiem, by przezwyciężyć strach jak ten. Dołącz do odbudowanych i wspieraj nas na Patronite. Razem możemy więcej. Karol Gnat.